Kaugele ma tegin siitpoolt. Tegin maja 1, 2, 3, 4, 5. Siis ma pean tegema maja nurgast. 1, 2, 3, 4, 5. Ma saan minna sümmeetriast välja. Nii. Siin on mul 1, 2, 3 vahet. Ups, ma olen keskmisest lugema. 1, 2, 3, nii. Hakkan. Ja siia kohta tuleb aken. Mul rohkem keskele poole. Siia ei peagi akent olema, kuna siin ei ole mitte midagi vaadata. Teeme siia akna. Nii, tuleb teha kõik ülejäänud asjad. Nii. Vajas. Siis see lagiga hüpata on nagu noh, suht lagi. Ja siis veel. Ja kuidas ta siin tehtud on? Okei, nagu arusin. Mul on vaja siis panna ülevalt üks tiir. Ja kindlasti küsida, et miks ma niimoodi shifti hoian kogu aeg kätes. Ütleme nii, et ma ei taha, et seda juhtuks. Aga mul on süüa vaja. Nii. Aga miks ma üldse nii teen? Mul on vaja ju panna see kõik täis siin geeniuskoobis küll. Jõudin kohe saadmiseks. Pole koha peal natukene lihtsalt. Võib panna klaasi, kas mul klaasi on? Nii. Klaasi, klaasi. Mis intent respiration 3, fortune 2, unbreaking 3.
Mulle on Breaking 3, et nähtä, suht pohui. Nagu ma arvasin, meil ei ole. Aitäh. Mis ma siin siis on? Oh, soraks isegi on. Ai, selleks on vähemalt craftingut. Craftingut, crafting tablet. Oi, seda tuli nüüd päris palju, aga noh, seda kulub alati. See on akene muidu lahe, aga no, ma ei tea. Vaatame. Okei, see jääb nagu liiga madalaks. Tuleme siit ära. Paname siia sellist asjad. Kuidas siis on? No need jäävad siis. Need tuleb siis ikka ära asendada. Aga mis siis nüüd rohkemat teeme, siis puranda. Magame ka vahepeal. Hommik. Ilus kevadine hommik, et võtta põrandat üles. Ütleme nii, et see saab päris kiiresti otsa. Jah, ongi otsus juba. Mul ei ole iranit ju. Oh ei. Liiga palju on oletud. Oi, plää, kus sina siia soid päris kuva venike sure. Teeme selle teemadist ära siis. Oi, plea, kus te tulete siia? No? Mina tulen seal, kus sa ei tule. Nii siis selle enchanti peale panna. Oi, 23, päris hea. Mõtleme. Ei hakka jäma.